Валериан Осман-иԥа Кобахьиа 50 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа зегьы дрылахәын. Аибарххарақәа аныҟаз 1977-тәи, 90, 90-тәи ашықәсқәа уҳәа рзы иналукааша политикны ижәлар дрыԥхьагылан. Аҭоурых аҿы акрызҵазкуа хҭысуп 1989 шықәсазы 36 нызқьҩык злахәны Лыхнашҭа имҩаԥысыз аизара. Уи хықәкыс иаман 1921 шықәса инаркны 31 шықәсанӡа Аԥсны иамаз ахьыԥшымра азырхынҳәра. Анаҩс аҭоурых аҿы Лыхнытәи ааԥхьара ҳәа ианхалаз ашәҟәы знапы аҵазҩыз дреиуоуп Валериан Осман-иԥа Кобахьиа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы еизаз аҳәынҭқарратә усзуҩ илагала иазааҭгылеит. Аԥсуа институт анапхгара, иара аус зуаз аҳәынҭқарра аҟынгьы амаҵура дуқәа ааныркылон. Урҭ еиҿцаауан, хык еицҭадыршәуан. Избанзар, аԥсуаа иаҳхаҳгахьаз ҳҭоурых, урҭ зегьы еихшьаланы, убри арыцҳара иҳазнажьыз алҵшьа хәрабӷьыцны еицырӡбон. Ус еиԥш иҟаз иакәын аԥсуа ҳәынҭқарра, Қырҭтәыла иалаз, СССР иалаз, аха ахатәы хаҿра змаз, ахатәы ҭоурых змаз аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иахагылақәаз дарбанзаалакгьы рхатәы лагалак ҟарҵон, рыжәлар реиқәырхараз, рҭоурых аҭҵааразы. Зиубилеи азгәаҳҭо Валериан Осман-иԥа акырӡа иуадаҩыз аамҭа дҭагылан, акырӡа иуадаҩыз ацәқәырԥа бааԥс даҿысны, ажәлар рԥеиԥш лаша аӡбара илшеит. Ауаажәларратә усзуҩ Виачеслав Цыгәбеи Валериан Кобахьиа аус еицырухьан. Виачеслав Цыгәба акыр деиҵбын, Валериан Осман-иԥа еснагь ҳамҩақәызҵоз напхгаҩны схаҿы даанхоит ҳәа игәалаиршәоит иара. Аамҭала Валериан Османович актәи имаӡаныҟәгаҩыс даныҟаз, 67-тәи ашықәс раан иҟаз аҩныҵҟатәи аибарххрақәеи, усҟан аԥсуа жәлар рфилармониа еизаны ианыҟаз аамҭазы напхгара азиуан. Сизгәалашәоит ибзиаӡаны, усҟантәи аамҭазы аԥсуа кадрқәа иӷәӷәаз ҳаман. Валериан Османович иилагылоз ауаа иреиҭахханы иваиргылаз роуп. Аԥсны жәлар рпоет, академик Мушьни Лашәриа хаҭала дидыруан Валериан Кобахьиа, еиуеиԥшым алитературатә ҭҵаарақәа еицырыӡбахьан. Сара еиҳарак сызҿу асовет аамҭазтәи апериод ауп. Иҟан урҭ рыбжьара, соуп ҳәа игылаз, аҟамчҟьара бзиа избоз. Иҟан еиҳа намысла зус иазыҟаз, зыуаажәлар ирзааигәаз, мышкызны ианылбаатәхоз, урҭ ишрылагылатәхоз згәалашәоз. Абри апериод аан акәын Валериан Осман-иԥа Кобахьиа иԥсҭазаараҿ иреиҳаз амаҵурақәа данырхагылаз. Урҭ рахьтә 10 шықәса апартиа Аԥснытәи аобком напхгара азиуан. Иареи сареи акырынтә ҳаиқәшәахьан, изныкымкәа сидикылахьан, иҟан иара иаԥшьгарала дансыԥхьозгьы, еиҳарак алитературатә зҵаарақәа ирызкны. Валериан Кобахьиа диит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан 1939 шықәсазы. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы анапхгаратә ҭыԥқәа рҿы аус иухьан. Инапы злакыз иарбан усзаалак аҿы ихы ааирԥшуан иџьбараз, аха аиаша иазықәԥоз уаҩны. Аамсҭашәареи апатриотизмреи еснагь ицын. Ичымазара бааԥс иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит нанҳәа мза 28, 1992 шықәсазы аибашьра анцоз аамҭазы. Ҳара иаҳхамышҭуазароуп иахьа иҳамоу аиааира ахьыԥшымреи шрыбзоуроу Валериан Кобахьиа иеиԥш иҟаз апатриотцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.